che cazzo sta succedere qua dentro madonna stavano tutti da dentro sta scattami una foto scattami una foto che piaceva quella cura ma me la prendo io faccio pancazzo ciao merci ciao brighi ciao genji ciao a tutti non ti spostare di domenica 93 dai che luce in fin di vita luce morto una pioggia di giustizia mamma mamma mia ma non riesco a leggere lo faccio che c'è fatto una bella cazzata che rimedi contro la forfora vedi che vedi vabbè capito vabbè è utile sapere questa cosa della forfora mentre giochi lo sai te potrebbe servito non vuoi mica che il personaggio d'overwatch perdi forfora no ti odio no sono morto si vabbè genji sei veramente imbarazzante oh mio dio che è successo il team è vero sta prendendo il vantaggio oh mio dio ho visto ho visto un quale oh mio dio vedo un tank nel team giochiamo siccome noi tre siamo in gruppo curo solo i miei due amichetti mica curo la squadra i miei due amici si vabbè non si è capito che è successo è morto zeniatta rega morto cecione brighetta è morta guidomaker è morta guidomaker è morta ok è morta pure sombra oh grazie imprese veramente forte prego non c'è di che come te ne esce si è zitto anzo zitto a zitto io sporo in faccia zitto gio anch'io vaffanculo di va mi sapeva cercata via faccia si è messa a evocare il mac che hai fatto alco ma che cazzo sta vedendo alco ma che cazzo ma se non c'è coglie vabbè vai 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 ma che cazzo devi rinunciare ma qualcun cazzo spara ma che cazzo è questa roba si vabbè quel cosetto là sullo scudo può da pure gli dallo non c'era il coso ma perché c'è qualcosa così no no giù dal bancone giù dal bancone cos'è sta roba giù dal banco mi ha detto un cazzo giù dal bancone oh ok capisco anzo le pd quello a chiedere ma che cazzo ti sei fatto ciao ciao sì ok guarda ti faccio questo qua ok così capisci che devi stare giù dal bancone giù dal bancone oh ho detto giù dal bancone faccio un casino eh no tu alfo puoi rimanere aspetta interessante alfo molto interessante no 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 te l'ha fatto di no col dittino e se n'è andata eh beh puttato lo fa con la zampetta? allora me lo faccio che vuol dire con la zampetta? non gli so seguire ma l'hai visto? non ve lo faccio vedere come campi di merda cos'è cosa? fermate che ve lo faccio ve lo faccio vedere no ho paura di sta frociata non è la frociata fa con la zampetta che vuol dire con la zampetta? guardami guardami dove stai? eh ma affanculo chiara oddio raga oddio ho il pipino no oddio mi ha visto mamma mia davide mi ha fatto mi ha sartato un fascia mi hai fai sognato bella merci non so che mi escono raga io lo faccio tiè è uscito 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 madonna è uscito è uscito madonna madonna bella viva bella viva tu eh ma pure adesso voglio smontare il mech ciao diva ciao diva brava cogliona eh cara sto cazzo ok te l'ho pure spostato oddio no vabbè l'hai spostato e l'ha preso me oddio l'ho spostato l'ho spostato l'ho spostato nel culo cosa ha fatto sto buffole così ah vabbè nessuno cioè vabbè zara li guarda li zara davanti ma cosa ma che è sta roba non c'ho parole metodo da solo un'altra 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 chi è? tripla quadrupla bam mamma era troppo forte quell'inter adesso un'altra ahahahahah oh ahahahahah ahahahahah riusci a prendermi dal bancone io ehi guarda cosa va bene attaccate su dei narte dei narte che infinitività brava me mi piace il congelino scudo sei molto utile brava me ah ma sei te vaffanculo che era il cazzo però è indietreggiato oh mio dio scudo finis padre sarebbe orgogliosa di te oh come cazzo vi permetti? mi chiede che è mia mamma sarebbe orgogliosa di me oddio ma che nato lo sono a che nato lo sono a che nato ora oh oh scappa ahahahah oh non ti permetti ho la un parte palle che cazzo è parola? fa parola nel paese tuo non necessario eccomi ciao chiara come stai chiara? ciao tiiii ciao nero ahahahah cosa? è contento che stai arrivata perchè non ti merzi ahahahah voglio bene un po' io a dire nooo ciao scimmia grande mi piaccia operativa nooo ora riesci? eh accinato su oh ma che culo c'hai sta merzi guarda il culo vabbè dai niente vabbè dai grazie è un impo banco uno no no ho fatto il tempo no no ho fatto il tempo ahahahah tutto in bocca al pacimari no che penso io al soldato ciao soldato ho fatto cascare guarda che non trova la porta guarda ahahahahahah no ma ammazzato tutti i blocchi al liquido eeeeeee ma che sei scemo ma che sei scemo ma che sei scemo